Teresa. What's that? That's a recording that. Ready? We not ready. Bust that race. Come on. Bust from up here. Bust from up here. Yeah, yeah. Got it. How much you bought? $10. I'm doing this motherfucker. Shout out to the Bronx, man. But we in Queens, though. Definitely. Get that racing, man. Fuck y'all doing. $100 for me, man. $1. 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 $1